Türkiye'de tam 300 metre tünel kazılarak gerçekleştirilen banka soygununu duymuş muydunuz? Türkiye'nin en kusursuz banka soygunu olarak bilinen olay, Ziraat Bankası'nın Ankara Balgat Şubesi'nde bir pazartesi sabahı ortaya çıkıyor. 7 Temmuz 2008'de bankayı açan görevliler rutin kontrolleri yapmak amacıyla müşteri kasalarının olduğu bölüme girince karşılaştıkları görüntü karşısında şok oluyorlar. Çünkü bankanın zemini kazılmış ve 300 kasadan 11'i çoktan boşaltılmıştı. Neden sadece 11 kasanın soyulduğu ve bu kasaların içinde ne olduğu da günümüzde hala sırrını koruyor. Daha sonradan yapılan araştırmalara göre hırsızlar yaklaşık 300 metre tünel kazarak zeminden kasaların olduğu bölüme girmiş, istediklerini aldıktan sonra tünel iskelesini de yıkarak sırra kadem basmışlar. Ne tünelin girişi bulunabilmiş, ne failler ne de küçük bir pusula dışında herhangi bir kanıt. Soygunun dosyası ise 2009 yılında delil yetersizliğinden kapatılmış.